norok nai tongo khorang the boys salbrum ni haikeno choya karai hasteni juda juda thaini koktomarok chung norokni bwskango haina hai tui phaifika lai thangnai salo nugui mangkha kobangma mangprirokni bisingtwi Manushrini chubachu boni sak hamyaong mano nainani bagui kuti kuti rangni belai kheno gulokyangoi tongmabai lukurokni chubachu joto dofani lukurokno rimani tai bini ganao bachamani te omutui hai kheno Sanjana Deborma bohaino sal kodukma bisi kodukma eba tal kodukma romoi bini sak hamya khoroksa bwrui cherai sikli bini sago kaisa cancer ni bemar bai chobak khlai ma tongmani paithago dofani hamjaknai lukurokni kisisa rang puisa chubachu manmani yakulo phatar haste rogot langai thangmani yakulo saimangkha tabuk charao Bengaluru bonot langai nainani bagai haina hai lukurokni chatyokmani Bengaluru belai kheno sak hamya bari mabai Bengalurni doktorok narakliya ongmani yakulo Sanjanani buma bufasong kok supply mani bisingti paithago Mumbai langai thangmani koktoma bahaino saimangkha kwbangma social media rokni bisingtwi tei abo haikeno katal mangplichini thani faisok paikha bini mungongkha Joshua Molsom bini umorongkha Bisiktham tei bini kamiongkha Tuijama para Chargoria bisibai khobjak boni sakni bemarok ongkha khunju thap ganao kaisa kotor sinia bemar hnoi tei Joshua Molsomni o bemarno snamnani bagui tabuk belai kheno rang puisa kwbang eba operation khlaina thangui nokhungo belai chugya bial tongmani bagui tini borok Tripura hasteni lukurokno kisisa chubachu eba hamjakma sanhonkha koktoma thumerokni bisingtwi Joshua Molsomni bini mafasong tei bini bufani mungongkha Nubasi Molsom tei bini bumani mungongkha Kobrat Monti Molsom borokni chubachuni kokduk bori rikha borokni o chubachuni Google Pay ni number ongkha 6909966769 tei kaisa number ongkha 8837430073 obo ongkha Joshua Molsomni chubachuni bagui bini mafasong kaisa Google Pay kokduk number rimani omoni bisingtwi lukurokni hamjakma busuk jratwi thangui soguino mo jorano koksanai sal kodukma romoi nukjagui tongmani kwbangma social media eba platform rokni bisingtwi eba kotor TV channel eba koktoma thumerokni habanokni bisingtwi nugui mangkha Bharat haktorni jotoni slai ogli khor hinimano Delhi ni Jantar Mantar jesa sanmungno töyino Bharat hapangni thani sankha hingke o Jantar Mantar no kothumlaimani nukjago phiaba o jorao nugui mangkha talsa katui haini jorao sikla eba rungsrungni tongnai bisingtwi paper leak no tei bisik brumno omtui khe paper leak onglaimano tei langma cholaimani kha dulaimani bisingtwi o chobao nongkhanlaikha tei Obojit Dipkeni bisingtwi o chobao yapri selainani bagui nongkharmani puila salni chimi nukjagui phaikha aboni kwcharo nukjagui phaikha borom ganang sunom wangsukno bahaino khoroksa scientist ni mungmanjak sinijak kwbangma sokat rok manjak Ladakh hasteni khoroksa Tiprasani thui sunom wangsukno bahaino o chobao chaya nungya khlai sal kodukma bini nokhung rokno yakarui o chobao Delhi ni Jantar Mantar bono salbrumno hor sal kutulliya ke achugui tongmani rok bahaino nukjagui phaikha paithago aboni yakulo bo a thaini sak hamnogo police rok bai tlangai thangjakha aboni yakulo haina hai bono saimangkha bini social media rokni bisingtwi tabuk bo kahamno tongo ni phiaba bo haina hai Jantar Mantar kifili phaimani nukjagyakhuk aboni bisingono miyani salja swkangni chimi salni ni swkango achomsa police rokni bisingtwi kaisa karagya prisajakha tai o Jantar Mantar achoklaimani eba o hunger strike Bharat haktorni education minister Dharmendra Pradhan no bini achukthai yakarui rinani nangnai hnai BJP hapangni thani phan khechiri glaimani nukjakha tei arangni bisingo tear gas rok sorokjakha ama haike kwbangma borok rokni sakao patimung rok nukjakha chola bwrui kwbangma no bujak marok bo nukjakha sungmung obono o CJP protest ni bisingo saboni yak tongkhana Bharat haktorni phatarni borokni
yakdo tongkhana, Pakistanni ISI ni yakdo tongkhana, Chinani yakdo tongkhana, Amerikani CIA ni yakdo tongkhana, Saboni yak tongkhana eba Khalistanni yakdo tongkhana, Bharat haktoni tongksang halokno derarinani muchungnai da tongkhana, Bharat haktoni tongksang halokno khorokchasukni mokol hamyabai nahorui hor phnangna naima de ongkhana eba kwbui de Bharat haktoro CJP ni chobani bisingtui chimi rungsrung beremno snamnani bagui Dharmendra Pradhan Union Minister no chimino bini achok thaino nornani bagui chiriklaimani kalaikana abono rugui Bharat haktoni kwbangma hasteono khorang tisamani nukjakha amo haike paithago Tripura hasteo bahaino khorang tisamani nukjakha o CJP protest ni bisingtui paper leak no chajakli yake kha dumani koktomarok eba kha dumani mangpirok phunukjakha ogli bubagra khorni circuit house ni o chobani khorang tisamani bisingtui phiaba Baksa borokni sungmung Tripura hasteni Baksa tongkosong tongnai bisingni lukurokni sungmung kwbangma jorao kwbangma hapangni jorao bahaino Bharat haktoni laibumao kwbangma paper leak ongkha Congress hapangni jorao paper leak ongkha tabuk BJP ni jorao ongkha tei nahori naikhe TTAADC ni bisingobo paper leak ongoi thangka phiaba khoroksano phano o TTAADC ni khorang tisamani nukliya o paper leak ongmano tabuk hungke CJP ni bisingtui Bharat haktoni NEET ni paper leak rokno tui khorang tisamani nukjakha amtui hinibo tabuk Baksa okra chakra rokni bisingo Baksa thongrang haparni bisingo kaisa kainui koktomarokbo nongkhari tongkha phiaba norok khanai tongnai rok bomti heke wansok Bharat haktoni mokol keboni mokol hamya baida naijagui tongkhana eba kwbui de CJP ni bisingtui rungsrungno chimino kaham berem kaham jorao kifilrunani bagui o choba khlaima klaikhana jora phaike jorano kwbui tamo kwbui ni khorangno srai ke kok sasinai norok naitongdi salbrum no omtike chini mangpli rokno choya kari tabuk chirani bagui asukno hambai।